mae rhywun wedi bod yn brysur yn y gegin heddiw. Yn coginio. Beth sydd yn y pop di? Cacennau blasus. Gadewch I ni eu cyfri nhw. Un, dau, tri, pedwar, pimp, chwech, saith, wyth, naw cacen flasus. Dewch I ni osod y bwrdd. Rhoi y llian ar y bwrdd, rhoi y llian ar y bwrdd, rhoi y llian ar y bwrdd I ni gael te. A plat. Rhoi y plat ar y bwrdd, rhoi y plat ar y bwrdd, rhoi y plat ar y bwrdd I ni gael te. Rhoi y gwpan ar y bwrdd, rhoi y gwpan ar y bwrdd, rhoi y gwpan ar y bwrdd I ni gael te. A'r gyllell. Rhoi y gyllell ar y bwrdd, rhoi y gyllell ar y bwrdd, rhoi y gyllell ar y bwrdd I ni gael te. Rhoi y gacen ar y bwrdd, rhoi y gacen ar y bwrdd, rhoi y gacen ar y bwrdd I ni gael te. A gawn ni fenyn a jam hefyd, os gwelwch yn dda. Mynd drot drot ar y gaseg wen, mynd drot drot i'r dre. Mami'n dod nôl dros fryn a dôl, a rhywbeth neis neis I de. Teisen I syl, banana I bil, a rywbeth i'r gath a'r cu. Afal mawr iach I ben y gwas bach, a rhywbeth neis neis I mi. Croeso I chi gyd I sesiwn amser stori Cymraeg I Blant. Welcome everybody to Cymraeg I Blant's Storytime. Mae Doti am fynd heddiw mewn i'r goedwig I cael barbeciw gyda'i ffrindiau. Doti is going into the woods today to have a barbecue with her friends. Some of the words that you will hear are selsig, sausages, selsig, malos melis, marshmallows, malos melis. Ffrindiau, friends, ffrindiau. Tân, fire, tân. Dewch ni wrando ar y stori. Let's listen to the story. Mae Doti yn mynd am dro heddi i'r goedwig, ac mae'n gyffroes. Mae'n mynd I gael barbeciw I ginio gyda'i ffrindiau. Mae'n cerdded yn hamddenol reit trwy'r goedwig ac yn edrych ar y dail gwyrdd ar y coed, a'r blodau gwyllt ac yn aroglu y garlleg. Mae popeth yn hyfryd. Mae'n mynd I tanwenta ac yn edrych am ffrigau bach a mawr. O, Doti, paid â bod yn sili, ti ddim yn gallu dod gyda'r bwncyff enfawr yna. Mae Doti'n hapus, achos bod ei ffrindiau wedi dod I ymuno gyda hi heddiw. Mae'r cloc yn mynd tic-toc, tic-toc, tic-toc. Mae'r cloc yn mynd tic-toc, mae'n amser dweud helo. Helo Doti, helo Sally, helo Cyw, mae'n amser dweud helo. Mae'r cloc yn mynd tic-toc, tic-toc,
Mae'r cloc yn mynd tic-toc, mae'n amser dweud helo. Helo, elfed, helo, llygoden, helo, elifant, mae'n amser dweud helo. Mae Doti yn adeiladu gyda'r brigau a'r pren yn barod i gynnu tân. A cyn bo hir, mae'r selsig yn dechrau coginio. Dewch i rhifo faint o selsig sydd ar y barbeciw. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth selsig. O, maen nhw'n aroglu yn neis, ac mae digon yna i Doti a'i ffrindiau i gyd. O, meddai Doti, mae'r cipoedd yma yn hyfryd. Mae'n hoffi rhoi sos coch ar ben y selsig. Mae bwla Doti yn llawn ar ôl cinio, a mae'n mynd i siglo ar y siglen, nôl a mlaen, nôl a mlaen. Nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen, a nôl a mlaen. Nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen, a nôl a mlaen. Mae Doti mor hapus. I bwdy. Mae Doti yn cael malws melus ar y tân. O, hyfryd. O, meddai Doti. Mae'n ffola i yn llawn. Dwi wedi bita gormod, ond dwi yn gyb a hapus dros ben. Doti hapus ydw i, ydw i. Doti hapus ydw i, ydw i. Doti hapus ydw i, Doti hapus ydw i. Doti hapus ydw i, ydw i. O na! Pwy sydd yn tiglo bwla fi pan dwi'n llawn? O, diar! Rownd a rownd ein gardd bach ni. O, mae hyn yn sbri. Un cam, dau cam, a tiglo ti o'i fi. Mae Doti wedi cael sut hwyl heddiw yn cael barbeciw gyda'i ffrindiau yn y goedwig. Ond am y tro, mae'n amser i ni ganu hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr.